Caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sibik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan Gospel Ministry International hmangin Pathian bia kan i hrawmnak donghnak bik ah Pathian bia i ruahṭi hna sih ti ka duhmi zumhnak le tuahnak ti si lai i zumhnak le tuahnak kan theih lengmangmi Jeim dal hnih caang 14 ka rel lai. Ka u le ka nau hna pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti seh law zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawm tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Hi Baibal cacang hi hal a tong ngaimi Baibal cacang si i el zong nak zong a chuak ngaimi Baibal cacang a si i hi Baibal ca i chirhchan riangmang hin mi tampi nih zumhnak kan neih hnuah kan tuahnak le kan ṭuannak a um lo ahcun cu zumhnak kan neihmi lawng nih cun mi a khamh kho lo. Hell kan tla ko lai tiah chimnak Baibal ca kan hman tawnmi si. Khat le kam in kan tulio hol in kan chim si ahcun kan piangthar kan piangthar nan ti zumhnak nan neih zongah nan nunzia le nan ṭuannak hi a langh lo ahcun hell nan tla ko lai ti lei ah laknak Baibal cacang bik ah kan hmanmi kong a si. Hi caan tawite chungah a dang tein Jeim cauk hi van chim zong a ṭha ngai nain caan um lo caah dal hnihnak zawn te atu kan chimnak zawn te tu hi fianter khawh kan van zuam lai i kan tlangpiak a chim bangin zumhnak le tuahṭuannak ti kha si lai i pakhatnak ah zumhnak loin ahohmanh nih Pathian lungton khawh a si lo ti a ti. Le Baibal cacang te kha cang khat te kha i lakin mah duh paoh in kalpi kha Laimi nih kan hman tuk caah kan tlau sual tawn i Baibal nih a kan cawnpiakmi le a chim duhmi kan tlai tawn lo caah hrampi deuh in ka van chim lai. Hebru dal hlei khatnak kan zoh ahcun ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo tiah kan hmuh i cucaah van kan kai khawhnak ding i sual i a tlu cangmi hna sual in a thi cangmi hna le Pathian kha zungzal kan i rem khawhnak hnga ding caah le kan thlarau nih zungzal khamhnak a co khawhnak hnga ding caah cun vulei hmanh ser a rak si hlan ah khin Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawnglawng in Pathian he kan i rem i kan thlarau cu zungzal khamh a si ding khi vulei hmanh a rak ser hlan hrimhrim in Pathian nih a rak i timh cangmi a si ti hi Cathiang dihlak nih a kan cawnpiak i Efesa dal khat ah zong kan hmuh i kan Baibal ca ti le kan zoh tikah cu Jesuh Khrih cu vulei ser hlan in thah ciami tuufa a si i cu Jesuh Khrih cu a thisen in Pathian sinah sual ngaihthiamnak kan co i cu Jesuh Khrih thisen thawng in ngaihthiam kan si te nak hnga ding caah cu amah Jesuh Khrih cu Pathian nih vulei a ser hlan in kannih khamhtu dingah a rak thim i a rak khaukhih cangmi a si ti kha Baibal ca nih kan cawnpiakmi si. Le sini ahcun zumhnak le tuahnak kan ti tikah atu ka chimmi kha si. Vancung khua kan co khawhnak hnga ding ca le Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah cun vulei ser hlan in Pathian nih tuah le ṭuan si loin A Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Pathian fai cohlan ding cu vawlei ser hlan in a timhtuahmi si caah. Hi Bible cacang tu ka relmi he kan paihter tawnmi Bible cacang cu zei si ti ahcun Efesa dal 2 cang 8 kha si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuah ṭuanmi a si lo. Pathian nih vel a ngeih hna caah zumhnak thawngin Pathian vel ngeihnak in khamh nan si timi le atu mi nih zumhnak ka nei ka nei ti seh law a tuah ṭuannak ah a lang ṭung lo ahcun cu nih cun a khamh lai maw timi te kha kan fonh tawn caah cu te cu tu kan van zoh zing si lai kha a si ahcun James cakuat hrimhrim hi kan van fian khawhnak hnga ding caah crusade tuahnak ah siseh thawngṭha ka chimnak siseh ka chim tawnmi cu midang hna va cawnpiak ve ding in siseh Bible ca hi hngal ve ning Pathian biathli hi thei ve ning tiah Bible ca hi hngal duhnak lungthin taktak he kan rel ahcun a pakhatnak ruah ning zumh ning pom ning nei cia lo tein lungthiang tein rel ah khin a ṭha. A pahnihnak a biahmai ṭhi te hin rel ah a ṭha ti ka nolh ta rih lai. Kan Lai Bible ca a ṭhat ngainak cu biahmai ṭhi a um lomi Bible ca tampi a um. Tahchunhnak Kawl Bible ca ti bantuk, Mirang Bible ca ti bantuk ah khin biahmai ṭhi ṭial lomi tampi um cu. Cu chungah cun kan Lai Bible ca te hi a chung kan va luh hlan te ah khin a biahmai ṭhi te a kan ṭial piakmi te hi fiang tein rel hmasa sih law cu nih cun a chung kan va luh tikah a kan bawmh lai timi te kha hngalhter ta ka van duh i kha ka van rel colh lai. A biahmai ṭhi bang ka thok lai. James cakuat hi Pathian mi vawlei cung khuazakip i ai ṭhekmi kha James cakuat hi ti Pathian mi vawlei cung khuazaram kip i ai ṭhekmi sin i kuatmi a si. Kan philh lo dingmi cu kan van chim dingmi James dal hnin ah kan luh hlan ah a James cakuat hrimhrim James nih hin zei ruangah dah kuat hna i ahote dah a kuat hna tiah cun piangthar lo an si lo. Zumhnak a nei rih lomi hna an si lo. A piangtu le kan chim ahcun a piangthar cangmi hna, zumhnak a nei cangmi hna, khamh a si cangmi hna, vawlei cung khuazaram kip le hmun kip ah ai ṭhekmi hna Khrihfa hna kha harnak caan ah, sifah caan ah zeitindah thazaang kan i lak lai i zeitindah Khrihfa nun kan nun lai i zeitindah Pathian muisam kan langhter lai ti kha James caṭialtu pa nih hin ai tinhmi a si ti kha pan ah kan hngalh hmasa dingmi a si. Khamh lomi pianthar khawhnak hnga ding caah ṭuannak a fialmi hna si lo cu. Zumhnak a nei ciami hna, Pathian fa a si cangmi hna, Pathian mi hna vawlei cung khuazaram kip i ai ṭhekmi hna sin i kuatmi kha a si a timi. Kha Laimi crusade tuah bantuk i piangthar rih lomi hna camping tuah phun i ni thum sung sual kong cawnpiak hnu hna i an i linak i khamhnak luhpi a hmaizan i Khrihfa nun ti phun khi si lo cu. Khrihfa a si cangmi hna, Pathian fa a si cangmi hna, vawlei cung khuazaram kip i ai ṭhekmi hna sinah zeitindah sifah caan ah, har caan ah, lungretheih caan ah zeitindah Khrihfa nun kan nun awk a si i zei bantuk lungput dah kan neih awk a si tiah James cakuat hi Khrihfa a si cangmi piangthar cangmi nun cawnpiaknak cai cakuat a si ti te kha a cauk na rel hlan bak ah a biahmai ṭi te kha van fiang hmasa ti chim ka duhmi si. Khrihfa ziaza le nunning ah a herhmi cawnpiaknak kha ai tinhmi a si. Kha. Khrihfa si khawhnak zong a si lo. Pianthar khawhnak zong a si lo. A cakuat nih ai tinh bikmi cu Khrihfa ziaza le ti nunning ah a herhmi cawnpiaknak kha pek ai tinhmi a si. I cu fianternak caah hmanthlak bia tampi a hman hna. Piangthar cangmi hna, Khrihfa si cangmi hna, Pathian fa si cangmi hna nih vawlei cung khuazaram kip harnak ui kan i ṭhenṭhek i a ral lakah rai lakah sifahnak lakah khua kan sak lio ah hin a ti. Cu Khrihfa ziaza le nunning ah a herhmi cawnpiaknak kha pek ai tinhmi a si ti. Cu fianternak ding ahcun tahchunhnak le hmanthlak tampi kha a chim a timi si. Minung hi nun lam a tluan i ram te hna a ṭhat i boruak hna a ṭhat ahcun nun zia zong ai dawh. Uknak hna a ṭhat i ti le ei le din hna a har lo i nun lam a ṭuan ahcun lungput hna tluang deuh ve. Zawt lio lungput le dam lio lungput hmanh ai khat lo minung lungput hi. Nihin ni Kawlram atu bantuk kan dirhmun ah zan chiar a puak lengmang ko mi dirhmun ah hmai ah zei kan law lai ti man thei lo mi dirhmun ah atu bantuk ral dirhmun ah hin minung lungput hi tluang te zong na kal kho lo. Zawtnak rai COVID kan van ton ti kan theih dih. COVID rai te hna kan van ton caan zawtnak fahnak kan van ton caan te hna ah khan Pathian rian ṭuantu hna lungput zong hi a rawk ve tawn cu. Midang nak i dawtnak a nei deuh i a ral ṭha deuh ding i ruahmi pastor te le kha midang nak a ral chia chia hna ṭan khawh si cu. Cu bantuk karlak ah Khrihfami nih zei bantuk lungput dah kan neih awk a si, zei bantuk nunzia dah kan neih awk a si ti kha James cakuat tun in ai tinhmi a si i cu fianternak ah cun tahchunhnak le hmanthlak in a langhter tawnmi a si ti kha fiang tein a kan chimmi a si. Cu a chimmi hna cu ti rumnak kong te hna kha Mirum mi Khrihfa mi hna nih kan hong rum tikah a sifak mi hna nih Pathian thawng in thluachuah kan van ton tikah zei bantuk lungput dah kan neih lai ti kha a tang ka chim te lai cu a cawnpiak mi hna a si. A piangthar cangmi hna nih kan van rum tikah piangthar lo pawl an rum i tluang an khawn bantukin maw tluang khawng ve lai ci i phorhlaw lau ci thluachuah an petu hna cu Pathian a si cu ti kha nan philh lai lo tiah Khrihfa a si cangmi hna khamh a si cangmi hna vawlei cung khua zaram kip i ai ṭhekmi hna zumtu hna caah Khrihfa nun cawnpiaknak caah a kuatmi a si ti rumnak kong te hna sifahnak kong te hna Tukforhnak kong te hna kha ziaza ṭha te hna i lungrumhnak kong te hna zumhnak le ṭuannak kong te hna lei hmannak kong te hna lungpuamnak kong te hna toidornak lungthin ngeihnak te hna mi congoih hmannak te hna phorhlawtnak te hna lungsaunak te hna le thlacamnak hna hi an si kha tuah hmanh u. Kha vialte Jeim nih ai tinhmi cu piangthar lo piantharnak kong a chim lo cu. Piangthar cangmi hna nih tu ka chim kha. Sifahnak kan in tikah buainak kan ton tikah zeidah kan tuah awk a si i zeidah kan lungput a si awk a si ti kha chim. Zumtu hna nih Pathian sinin hniksaknak nan in tikah dal khan ah chim ko lai. Pathian mi hna nih zumtu nih Pathian sinin hniksaknak kan in tikah maw Pathian nih a ka tukforh tiah lungput nei lai u ci. Pathian nih cun ahohmanh a tukforh bal lo cu. Asinain mi a hniksak tawn. Zeicah cu hniksaknak nih cun in khawhnak a chuahpi. Cu hniksaknak nih cun nan tei khawh ahcun nun tlamtling daihnak a chuahpi i cucaah Pathian sin tu cun hniksaknak hi a ra i Pathian nih a ka tukforh tiah maw ruat lai u cih tiah tukforhnak kan innak kong te hna ziaza ṭha neihnak te hna Lungrumnak kong te hna. Minung nunnak ah hin ṭih a nung mi cu i lungrumhnak le i lunghrinhnak a si. Nu le va karlak zongah lunghrinhnak a chuah ahcun lainawnnak tiang a chuahter lunghrinhnak nih hin. Pa le fa karlak zongah i lunghrinhnak a chuah cang paoh ahcun pa le fa karlak zongah lainawnnak tiang a phakter khawh. U le nau karlak zongah lunghrinnak hna kan neih ahcun cu lunghrinnak nih cun lainawnnak tiang a chuahter khawh i u le nau rawl i hrawm ti lo, chian ni ṭhan ni theipi ti lo tiang zong khi sual hrampi vialte zong le sual ṭihnungza tuksumza zong hi thil hmete a lomi i lunghrinnak tiang hin a chuak khomi a si cu. Cucu Khrihfa nunnak ziaza kan hngalh awk a si ti te hna kha a cawnpiak hna ti. Zumhnak le ṭuannak kong te hna hi cu ka chim ding mi si ka ka lanhtak lai kha. Zei a ti rih? Lei hmannak kong te hna kha. Lei hmannak kong ah van kainak le hell tlanak um lo cu. Sihmanhsehlaw na lei cu a ti. Lei te i a hmete nain a ti. Cu nih cun zumtu kha sual nganpi a phakter khawh i lainawnnak tiang zong a phakter khawh i cu lei a hmete ṭungmi hna cu zumtu nih cun nan leite kha nan i ralrin thiam awk a si i zeicahtiah Pathian a ṭha tiah Pathian thangṭhatnak ah nan hmanmi nan lei lala nih khan thil ṭhalo a chim ahcun ziah cer pakhat in a khami le a thlummi cu a chuak a si ṭung lo. Cucaah zumtu nih cun nan lei zong kha a ṭhalomi vawlei thil kong chimnak nak cun a ṭhaleimi Pathian bia le Pathian dawtnak le Pathian thangṭhatnak hla le thlacamnak hla le midang cai ṭhatnak a chuahpitu bia kha nan lei le nan ka zong in chuak seh ti kha Khrihfa na cawkpiakmi hna si. Lungpuamnak kong te hna, toidornak lungthin ngeih te hna, mi congoih hmannak te hna, phorhlawtnak te hna, lungsaunak le lungsaunak te hna le thlacamnak hna hi an si kha a fiang viar. Hi cakuat nih hin zumhnak he a kalṭimi tuahnak biapi a sinak kha a chim i cucu Khrihfa phung in kan nunning ah hin a herh zia kha a langhter kha hi te hei tutan ka van chim duhmi te cu si. Hi James cakuat hrimhrim nih hin a ti zai ti zumhnak he a kalṭi pengmi tuahnak kha zumh lo i tuah si lo cu. Pianthar ṭung lo i tuahnak kha chimmi si lo. Zumhnak a nei ṭung lomi phungki hna felnak kong a chim lo. Khrih zumhnak a nei ve ṭung lomi Muslim hna felnak a chim lo. Zumhnak a nei hmasa lomi Hindu hna felnak a chim lo cu. Zumhnak a nei cangmi, a piangthar cangmi, Pathian fa a si cangmi, Pathian fa a si cangmi hna nunzia ah ṭhen awk a ṭha bak lomi tuahnak zumhnak he a kalṭi pengmi kan Lai phung cun Phunthaw le arsa thah bantuk a kalṭi pengmi zumhnak le tuahnak kong ah khan biapi taktak in Jeim nih hin a chiahmi si ti kha si le dal khat na van rel lai i dal khat caang hnih in caang riat tia khan zeidah a chim lai ti cu tu ka chimmi te kha zumhnak le fimnak ti bak ko. Zumhnak le vankainak lai si lo. Zumhnak a neimi hna cu a ti. Kan zumhnak hrampi cu Jesuh Khrih a si ti. Cu zumhnak a neimi hna cu zumhnak a nei lomi hna nakin kan fim deuh awk a si tiah chim bak ko. Efesa dal khatnak zongah zei ti? Nan ca thla ka cam fate paoh hi maw Pathian annih kha Thiang Thlarau kha pe ko hna tiah kan nawlpiak lengmang hna. Zeicahtiah cu Thlarau nih cun ti an fimter hna lai i Pathian duhnak kha an hngalhter hna lai a ti caah Khrihfa nun ahcun piangtharnak dingah fim ti si lo. Zumhnak a nei cangmi hna, a piangthar cangmi hna, Pathian fa a simi hna nih cun kan lei zong hi fim tein kan hman awk a si. Kan hmur kan ka kan bia zong hi fim tein kan i ralrin awk a si. Kan nuncan ziaza zong hi fim tein Jesuh biacah bantukin cinghnge run lak i thlami tuufano bang Rul bantukin ralrin thiam in fim law thuro bantuk nunnem u a ti caah piangthar a si cangmi hna, Pathian mi hna, vawlei cung khuazaram kip ummi hna, Pathian mi le piangthar kan sinak kha fim ngai in dawh hman i nuncan ding kan si cu. Cu bantuk ah pianthar hnu ah thlarau fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah hal u law siang ngai in an pek hna lai. Pathian mi thar si ko seh. Cucu Jeim nih a chimmi si. Kan nih khamhnak ding ca dawh a ca kha kan va lak piak le ka piangthar ka piangthar a ti zong a tuah lo ahcun he a tla ṭhan la ti phun in kan ruah sual tawn cu. Hi biahmaiṭhi zong kan rel lo i dal khatnak tete zong kan rel tawn lo caah kan pial sual tawnnak si e ka ti kha. A sia kha lo Jeim dal khatnak caang kua in 11 te ah khan zei dah ṭial ti ahcun sifahnak le rumnak kha chim bak ko cu. Zumtu sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm seh law ti bak ko kha. Pianthar khawhnak lei si lo cu. Zumtu sifak, piangthar sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm seh law zumtu mirum cu Pathian nih thluachuahnak a pek tikah i lawm seh ti bak ko. Zei ruangah? Zumtu sifak cu Pathian nih thluachuah tikah i lawm seh. Zumtu mirum zong Pathian nih thluachuah tikah i lawm seh. Zeicahtiah mirum cu ramlak pangpar a par a ṭilh bangin an ṭil lai. Ni cu a hung chuak i a lennak a linnak nih pangpar kung kha a emh. A par cu a ṭil i ai dawhnak cu a lo. Cu bantuk te cun mirum mi cu hnahnawh lurit ngaiin an rian an ṭuan cuahmah lio ah khan an lo ko lai. Sifak te zong i lawm seh, Pathian a chuah don tikah. Mirum zong i lawm seh, Pathian a chuah don tikah. Sihmanhsehlaw vulei cung thluachuah nan donmi hna kha i uapi hlah u, i uanpi hlah u. Pangpar bantukin cikhat te i a uai men dingmi a si caah piangthar zumnak a neimi zumtu cu thluachuah kan don zongah i tangdor chinchin in petu Pathian sinah lunglawmh zia thiam ding kan si ti kha Jeim nih ai tinh bakmi si. Pianthar khawhnak lei si lo cu. Hleihnihnak tukforhnak le hniksaknak kha a kalṭiter peng cu sifahnak le rumnak ti bantuk, zumhnak le fimnak ti bantuk, tukforhnak le hniksaknak ti bantuk. Tukforhnak le hniksaknak te hi a dang tein ka chim tawn i rel tikah man rel tal a ṭha tuk i. Hniksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung ai lawm. Zeicahtiah cu bantuk hniksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hniksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sin a ra tiah ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i ram ah kan foih caah a si tawn. Cu tikah ṭhatlo duhnak nih cun sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah ṭihnak kha a hrin, thihnak kha a hrin. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, i palh sual hlah u. Laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi vancung in a rami an si. Vancung i a ceumi thil a sertu Pathian sin a rami an si. Amah cu ai thleng lo. Vancung thil ceu hna le cu thil ceu hna thladem cu an i thleng lengmang nain an i cu ai thleng bal lo. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ahcun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Pathian nih hin zeitik hmanh ah mi tukforh bal lo ti. Zei ruangah tukforh ti sullam cu zei va sual seh, va tlu seh tiah dah sual ding i tukforh si cu. A kan tukforh tawntu cu Satan si. Sihmanhsehlaw cu Satan sinin a kan tukforhnak cu Pathian sinin hniksaknak a si ve. Zei ruangah dah Satan tukforh cu Pathian a kan senh? Cu Satan nih a kan tukforhnak cu Pathian sinin hniksaknak a si caah kan inn khawh i kan tei khawh ahcun laksawng hmuhnak a si. Nun ṭhannak a si. Thluachuah hmuhnak ah siseh, thlarau nun ah siseh, sitep kainak a si caah Pathian nih hniksak cu sian ti. Kum khat chung caampuai kan tuah i sorry kum khat chung ṭa kan cawng i kum a din caampuai kan tuah i kan tuahmi caminpuai kum khat chung kan cawnmi kha a thiam maw thiam lo, sitep a kai la maw kai lo, a catang a ṭhang lai maw ṭhang lo ti hngalhnak ding caah kum diah hniksaknak caminpuai tuah a si. Cu bantukin Pathian nih hin a piangthar cangmi zumhnak a nei cangmi hna kha zumhnak an neih ahcun Pathian fa zungzal an si cang i khamnak an co cang. Cu an co cang hnuah an zumhnak na neihmi na zumhnak ka zumhnak cu nifatin te vawlei ka nunnak ah Pathian lung a tong lai maw? Cu zumhnak nih cun thluachuah lam ah ka hruai la maw? Cu zumhnak nih cun fimnak ah ka kalpi lai maw? Cu zumhnak nih cun vawlei thluachuah ka donter lai maw timi kha kan i tlak le tlak lo Pathian nih hin a kan hniksak tawn i Satan tu nih cun kan tukforh tawn ti. Cucaah ahohmanh nih Pathian sin i hniksaknak ah in tikah hin Pathian nih a ka tukforh tiah ti hlah seh. Zeicahtiah Pathian cu amah ah ṭhat lonak um lo i amah mui a um lo i ceu a si caah zeitik hmanh ah Pathian sinin thil ṭhalo kan hmu bal lo hi cucu philh hlah u ti kha Jeim dal khan ah cang 12 in 18 tiang ah chimmi a si. Hleikuanak theih le tuah kha si ko tu ka chimmi kha a kal ṭiter lengmang cu. Theih le tuah cu dai. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei ah cun biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. A va ṭha ve. Piangthar lo piantharnak ah cawnpiakmi si lo. Kan cu Bible ca kan rel ah hin dawh dal khatnak le biaṭha kha vialte rel hmasa loin khamh le tla lo vai elnak le kan duhmi Bible ca cang te dal hnih cang 14 17 tiang tawn hi bawl phen sen te cun kan hei rin ve le kan kal ṭhan ti kan rin mi tete lawng cu kan rel lengmang le dang kan theih khawh ti lo cu. Leikuanak ah zei a ti? Thei le tuahnak. Cucaah zeiti ka dawtmi u le nau hna, mah hi philh hlah u, ahohmanh biatheih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u law ti cu. Zei ruangah fimnak, ṭhanchonak kan timi vialte hi khoika in dah rat hmasa ve theihnak in zumhnak hmanh i theihnak in a ra ti. Cucaah zumh ṭhawn khawhnak tiang khi Pathian biathli theihnak a rat ve caah theih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u law biachim holhrel lei le ti kha thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u. Ṭha tuk e. Kan lei kan ka hi pakhat lawng si le kan hna hi pahnih si cu. Zei ruang dah kan ka pakhat lawng si kan hna pahnih si din Pathian nih tam deuh thei hna seh tlawm deuh chim hna seh ti duh ca si cu. Kan cu kan ka hi tam deuh mi lo le kan theihnak kha tlawm deuh le. Hosi ca ka rel ka khuaruah har ngai mi cu zei ti ti cun Zekhariah te hna zei ti Hosi te hna ka mi hna cu ti an theihnak a tlawm tuk caah an rawkral ti. An sual ruangah ti lo, an theihmi a tlawm tuk caah. Zeiruang dah kan ṭhancho lo, ṭhanchonak lam kan theihmi tlawm tuk te. Zeiruang dah kan rum lo, rumnak ding lam kan theihmi a tlawm tuk. Cucaah ka u le ka nau hna, nan pianthar cang hnu ah zumtu nan si cang hnu ah hin ti, nan hna hi theihnak lei ah cun a khul a rangmi, thei duhnak lei ah cun a ṭhawngmi si seh law, thinhunnak lei le biachimnak lei ah cun a khul a nuarmi si hram seh. Khrihfa nun si cu. Kulnak minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun thinhun lio biachim le bang cu i sum bak u ti khi chimmi si. Hi tluk i Khrihfa nun a cawnpiakmi dawh khamhnak le va piantharnak ding phun ah kan lak tim lengmang cu caang khat hnu caang khat kan rel a ruat zong kan ruat fawn lo cu. Bible carel thluachuah hmuhnak si ti hei rel thluahmah chimi zong hei tuak tan lem lo i ah tukum cu ka lim he hei ti phun phai sawsawh si lo cu. Hei lim ve sawsawh hei rel ve sawsawh tuzing ka Bible carel cu ka tui pah le dal hra bak ka van rel manh hei ti hrawng hrang i thlarau he bia zeihmanh i ruah ṭung lo ah kha sut sullam nei lo cu. Cunak cun a ṭhami tete na nun lam hruaitu ding Bible cang Bible bai hat cia zong ṭha deuh men lai. Minung thinhunnak le minung thinhunnak nih hin a ti Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo ti. Thinhun lio biachim le bang cu ngaihchih lengmang si caah thinhun lio biachim hna cun khul nuar u law bia hi chim colh hlah u ti. Kan nih Laimi cu bia kan chim le Khrihfabu kan van i ṭhen lai lungawiter lo i kan i ṭhen lai zongah khin kan thinlung um et diriam in kan chim le kan i hmaichiat dih le Khrihfabu vai ṭhen ko zongah hmun khat ah rawl kan ei ṭi te ṭhan lai ti hna kan tuak ti lo le hmun khat ah thla kan cam ṭi te lai ti kan si ti lo le kan i ṭhen lai ah fak tuk in kan i ti hna le kan i ṭhen hnu ah kan kut kan i tlaih ṭhan zong kan thinlung ai tlai kho ti lo. Kan i hmuh ṭhan zong ah bia kan rak chimmi vialte kan lung ah tang le i hmai khap lo din kan um dih. Cu bantuk cun Khrihfa ziaza a si lo nung hlah u tiah piangthar cangmi Khrihfa simi cawnpiaknak cakuat si James cakuat hi. 21nak Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte kha a ṭhalomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlang ko u. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u kha. Theihnak hi a biapi taktak. Asinain tam tuk theih i a chia le a ṭha thleidan khawh lo ahcun theihnak hi rawhnak si. Ka nolh lai. Theih hi a biapi tak. Na theihmi a chia le a ṭha na thleidan khawh lo ahcun cu na theihnak nih cun an hrawh khawh. Hitin ka chim lai. YouTube ah thil tampi ngaih a ṭha. Thawngṭha chim zong ngaih a ṭha. Sihmanhsehlaw na ngeihmi vialte kha a chimtu pa background le a chimtu pa zei lungput dah a chim ti na hngalh ṭung lo i na theihmi thawngṭha YouTube i na ngeihmi le na theihmi kha na nun nih a chia le a ṭha na thleidan thiam lo ahcun na tuahnak zongah ṭihnung ah an chuahter khawh caah Theihnak a chim hnuah tuahnak a chimmi si. Zei ruangah theihnak hmaan mi nih tuahnak hmaan a chuahpi cu? Zumhnak hmaan nih dawhawh ṭuannak hmaan a chuahpi cu? 23nak A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi an si. Mipa pakhat nih thlalang ai bih i amah le amah cu ai hmu. Ṭha tein ai zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiatling chungah ṭha tein ai bih i cucu a ruat peng i a theimi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Khamhnak a si lo, lawmhnak a pek. Pulpit cung i tangdor nun chim thiam ngai i ṭum le cangkai thin han kha a chimmi si. Pulpit cung i peknak kong chim thiam ngai i pek ve hleng ṭung lo i midang pe ding i lungtho lak i chim thiam ngai pawl a chimmi si. Cu bantuk te na ti. Thlalang ngai zabe a sining fiang te ai hngalmi pa nih cun peknak kong a chimmi pa nih a chim ning tein a tuah ahcun zumnak kong a chimmi pa nih a chim ning tein a tuah ahcun cu a tuah ṭuannak nih cun zeidah a pek ti? Amah kha lunglawmhnak a pek. A thinlung lunglawmhnak, a taksa lunglawmhnak, vankai khawhnak lawmhnak a neih hnu ah hin vulei bak zongah a thinlung a thial ahcun a thinlung ai nuam. Pathian nih a fialmi a tuah ahcun lawmhnak in a khat. Cu a tuahnak nih cun Pathian lung a ton ti kha chimmi si. Cucu vankai ding i Pathian lung ton si lo. Vankai ding i Pathian lung kan tonnak cu zumhnak si. Jeim nih a chimmi cu nifatin te kan nun ziaza nih Pathian lung a ton ahcun nifatin te lunglawmhnak le nifatin te thluachuah lei i kar hlannak nun kha i neih u law tiah a chimmi si. 26nak Mipa pakhat nih kei cu biaknak lei ah ai zuammi ka si tiah aa ruah ko ai ruah ko lai. Sihmanhsehlaw ti kha ti na mak ngai cu. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si. Amah le amah ai hlengmi a si. Sihmanhsehlaw numei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vulei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. A chim duhmi cu zei biaknak kong va si hmanh ah Buddha cawnpiak na thiam ngai zongah Buddhism na thiam ngai zongah Hindu biaknak kong chim a thiam ngai zongah Muslim biaknak kong chim a thiam ngai zongah Khrihfa Khrihfa phunglam kong phung chim a thiam ngai zongah cu a chimnak a lei cu ai control khawh lo ahcun biaknak lei ah kai zuam ngai tiah chim lengmang ṭung i a lei hmanh a uk khawh lo ahcun ai zuam ngainak a biaknak cu nifatin te thluachuah hmuhnak ding le midang ca i thluachuah phurhnak ding ahcun a lak a si caah chim a thiam ngai lo zongah ti chimmi si. A rel a thiam ngai lo zongah zei a si numei le ngakṭah zohkhenh le kutrit le an cung i thil ṭha tuah cu Pathian nih a duhmi biaknak taktak cu chim thiam si loin numei le ngakṭah va dawt te hna kha a si cu. Cucu Khrihfa nan si nan pianthar hnuah nan tuah dingmi a si ti kha a chimmi si. Kha donghnak lei atu kan chimmi tuahnak le ṭuannak kong kha kan van don lai. Ka le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin mi thleidannak lungthin zeihmanh ngei hlo kha tu chimi si cu piangthar si cang hnu ah zumtu nan si caah a ti. Sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si cang caah ti sullam cu zei? Khrihfa nan si i a piangthar cangmi nan si i zumhnak a neimi nan si cang caah Pathian nih a duh bak lomi cu thleidan neih tuk a si caah cu bantuk thleidannak cu zumtu nan lakah umter hlah u law a timi si. Tahchunhnak ah ti, mirum pakhat cu sui kut dong hrolh he hnipuan ṭha ṭha in nan i pumhnak ah a ra. Pianthar le khamhnak cu ai sai bak lo. Atu lio kan dirhmun si cu mi pakhat motor ṭha ngai ai khawmmi le ke te na rami kha thleidang hlah u tiah chimmi si. Tahchunhnak ah mirum pakhat cu a sui kutdong hrolh le hnipuan ṭhaṭha in nan i pumhnak ah a ra. Cun misifak pakhat cu hnipuan ṭet fepfuap he a ra ve. Hnipuan ṭha he a rami pa cu upatnak nan pek i hika ṭhutnak kha hika ṭhutnak ṭha bik ah hin ṭhu tuah nan ti. Misifak pa cu a dir in dir ko, asilole ṭuang ah hin kan kehram ah hin ṭhu nan ti ahcun nanmah lakah thleidannak nan tuah a si i a hmaan lomi lungthin le biakhiahnak nan tuah a si. Hell nan tla lai ti lo. Nan lak zumtu a si cangmi hna, piangthar a si cangmi hna, nan i khom tikah, nan ṭhut nan dir tikah, mirum sui a neimi le mirum paoh kha ṭhutnak ṭha thei cia in sifak paoh kha a chia pe hlah u. Cucu zumtu piangthar nun a si lo. Cuti nan tuah cun hell a tla lai ti, hell nan tla lai ti ṭung lo. Piangthar cangmi hna lungput a si lo, Khrihfa zia a si lo ti kha chimmi si. Nan biakhiahnak cu a hmaan lomi biakhiahnak si lai i timi si. Canganak ka dawtmi ka u le ka nau hna ngai hmanh u. Pathian nih hi vawlei cung i misifak hna hi zumhnak i a rummi si awk le amah a dawtu a kamhmi hna pennak kha a comi si awkah a thim hna. Asinain nannih nih cu sifakmi cu nan zawmhtaih hna. Ahodah hremnak an petu hna le biaceihtu hmaiah an chuahpi tawntu hna kha an si? Mirum mi an si lo maw? Vawlei phung zongah ti, au sifak nih dah an in ei hmuar bal hna i, au sifak mi dah an in hrem hna i, au sifak nih taza an in cuai bal hna. Vawlei mirum nan timi hna le mifim nan timi hna pei nan thi le nan thau an dawptu hna le harnak an petu hna le taza an cuaitu hna cu an si ko cu. Nan philh lo dingmi cu Pathian a ṭihmi sifak mi te hna hi Pathian nih a pennak chungah zumhnak i mirum si dingah a thimmi hna an si ti kha nan philh lai lo aw tiah chimmi a si. Pathian nih an pekmi hna min ṭha a thangchiattu kha anmah cu an si. Cathiang chungah ummi pennak nawlbia kha nan zulh ahcun a hmaanmi thil nan tuah a si. Cu nawlbia cu na innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti a si. Sihmanhsehlaw mi cu a lenglei i an langh ning lawng in na ti hna ahcun na sual cang. Nawlbia nih khan nawlbia buartu ah an hmuh cang. Nawlbia chung bia pakhat a buarmi cu nawlbia dihlak in a buar a si ko. Zeicahtiah vacung in pa duh hlah a titu ṭhiamṭhiam nih cun pei lai dawng hlah a ti cu. Vacung in pa nai duh lo hmanh ah lai na nawn ahcun nawlbia buartu na si ṭhiamṭhiam ko. Zalonnak an petu nawlbia nih bia a ceih laimi kha a ceih laimi hna bantukin na biachim le na thil tiah nan thil tiah um u. Zeicahtiah zaangfahnak a ngei lomi cu Pathian nih an bia a ceih tikah a zaangfah ve hna lai lo. Zeicahtiah zaangfahnak cu biaceihnak nih a tei. Nanmah zumtu lakah nan i pumhnak ah, Khrihfabu nan i hruainak ah, society nan umnak ah, midang he nan i hawikomhnak ah, mi thleidannak lungput te hna, a lenglei lang ning lawng in biachahnak te hna i umter hlah aw, tuah hlah aw. Cu bantuk cu zumtu rian a si lo cu. Pathian nih hin zeicahtiah bia a ceih hna tikah hin ti kha. Midang cung i zaangfahnak a neimi hna cu an zaangfah ve hna cu. Cucaah lenglang lawng in bia ceih hlah u law, sungpiachiat tuah hlah u law, sifak ngakṭah numei cungah zaangfahnak na langhter ahcun nifatin te na nunnak Pathian nih bia an ceih vemi chungah hin a velngeihnak a zaangfahnak na hmuh lai cu ti kha chimmi si. Hmm. Ka relmi te kha pe lai. Ku le ka nau hna pakhat khat nih zumhnak ka ngei ka ngei ti seh law cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah te kan theih dingmi si. Mi pakhat nih zumhnak zumhnak ka nei ka nei ti seh law ti kha zeiti? Cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A chim duhmi cu zei? Zumhnak le tuahnak kha ṭhen kan timh cu. Noah nih zumhnak a neihnak cu a tuahnak ah a lang ti chimmi si. Abraham nih zumhnak a neihnak cu a tuahnak ah a lang. Mi pakhat nih ka piangthar ka piangthar ti sehlaw a chungah lunglawmhnak maw a lengah pakhat khat maw a tuahnak i a lang lo ahcun a piangthar lo ti ka chimmi si. Ka nol lai. Hi bia te kan fian khawh lo caah. Nungak pakhat nih minta pa kha hei uar ngai seh law ni tu lak fa kha pawi hei ti lengmang seh law thlaruk zong ah paw ṭhang hlei hlah seh law thlariat zong ah paw ṭhang hlei hlah seh law nau ka pawi a ti lengmang ṭung mi cu a paw zong a ṭhan hlei ṭung lo. A lenglei ah zeihmanh a taksa a lang ṭung lo ahcun zeiti a pawi lo tinak a si, fa a hring lai lo tiah chim bia a si. Mi nih zumhnak ka nei ka nei ti seh law thil pakhat khat ah a lang lo ahcun a neihmi zumhnak kha a thi tiah chim duhmi si lo. Zumhnak nung a nei lo hrimhrim tiah chimmi si. Hleinganak a biana ah khan a fiang lai cu tahchun a chimmi ah khan a biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang in Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lum tein um law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem cu a chim cu. Zumhnak a neimi ka si tiah na ti a ti. Piangtharmi ka si tiah na ti. Thlaraumi ka si tiah na ti le ei awk a nei lomi le si hnipuan a nei lomi kha Pathian nih khim tein thluachuah in pe seh hei ti. Pathian nih lum tein in pe seh in ti. Na ei ding le na hnipuan na pek ṭung lo ahcun cu na zumhnak cu khapa caah san a tlai lo a timi si. Kha na zumhnak kha na peknak a lang lo ahcun, kha na zumhnak kha na neihchiat na hrawmnak ah lang lo ahcun Rawlṭam mi pa kha rawlṭamnak in na kham lai lo ti. Hnipuan hruk ding a nei lo mi pa kha puan na nei lo ruang i a khuasihnak khan na khamh lai lo ti. Laimi kan hman cemmi si cu sifak sin Bawipa nih thlawn suah seh va ti zeihmanh va hrawmh hlei ṭung lo. Zei he dah ai lo tu lio kan dirhmun ralzam tampi sifak tampi um i Bawipa cu zei hawa zire do si cu kha nan rawl ṭam la lo an kan cawm ko na la ti nei sia pa man na hrawm ve ṭung lo ahcun kha na bia kha an ca san a tlai lo ti. Cucaah Bawipa nih lumter in lumter seh na ti ahcun angki pahnih na neihmi lakin pakhat tal cu pe law pei zumhnak na neihnak cu khapa nih khan a hmu lai a thei lai i cu pa caah cun khamhnak a si ve lai cu ti kha chimmi si. Cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thawh hnga i pakhat nih zumhnak ka ngei, a dang pakhat nih tuahnak ka ngei nan ti hnga. Cu tikah kan leh hnanak cu zeitindah tuahnak um loin mi nih zumhnak a ngeih khawh ning a si ka hmuhsak tuah. Kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai ti hi a si hnga. A fiang ko ta. Zeitindah nan nih zumhnak le tuahnak nan ṭhen ti? Noah nih zumhnak a neihnak cu lawng a seinak in a lang. Abraham nih zumhnak a neihnak cu a fapa peknak in a lang. Pathian biakam a ngahnak in a lang. Cu bantukin nan nih nih ṭhen nan timh le ti. Pakhat nih zumhnak ka nei nan ti lai le pakhat nih tuahnak ka nei nan ti lai le zumhnak le tuahnak cu ṭhen nan timh la ti. Bia kan hal dingmi hna cu zeitindah zumhnak le tuahnak cu nan ṭhen khawh? Amah bak nih chimmi si. A jem catial in zeitin nan ṭhen khawh timi cu Laimi nih ṭhen kan timh le. Zumhnak le tuahnak cu ai ṭhen kho lo a ti. Kan tuah khawh thil zah bel cu ai khat lai lo. Thil ngan deuh tuah khomi kan um lai, thil hme deuh tuah khomi kan um lai. Tam deuh mi a ṭhen khomi kan um lai, tlawm deuh ṭhen khomi kan um lai. Cu bantuk cio cun a neimi hna cu anmah le an tuah khawh tawk te khan a lang ko ve tiah chimmi si. A tang ka van pe lai. Hleikuanak Pathian cu pakhat lawng a si ti nan zumh. A ṭha, a ṭha ko. Khuachia zong nih cucu an zumh ve ko. An zumh ve ko i an ṭih caah ther in an ther. Maw mihrut hna, tuahnak um lo zumhnak cu san a tlai lo ti kha in hmuhsak hna ning maw nan duh? Zeitindah kha zoh law, zeitindah kan pu Abraham kha Pathian he remnak a rak hmuh? Hi te hi kan lak sual tawnmi thawngṭha chimtu tam tuk nih kan lak sual tawnmi si ka van langhter lai. Isak cu biakṭheng cung i a pekchanh tik i a tuahnak thawng in pei a si kha nan hngal lo maw? A zumhnak le a tuahnak cu hmunkhat ah pei rian an ṭuan kha. A zumhnak cu a tuahnak thawngin pei a tlin kha ti. Hi te hi kan van fian dingmi cu kha i hma tha si. Abraham nih Pathian lung a ton hi Isak a pek hlan. Isak a pek cu Genesis dal 20 le dal hnihnak ah a si. Abraham Pathian nih miding i a cohlan cu Genesis dal 15 dal 12 a cang. Zumnak thawngin miding mifel ah cohlan cang. Dal 15 zong ah cohlan cang. 16 zong ah cohlan cang. 17 zong ah cohlan diam cang cang te. Asi ahcun zei ruang ah dah van chim? Abraham van a kai khawhnak ding Pathian he a rin remnak cu Isak a pek hlan ah khan Pathian nih zumhnak ruangah miding ah a cohlan cang. Sihmanhsehlaw cu zumhnak a neihnak cu Pathian nih a hniksak i na fapa Isak ka pe ti a pek tikah khan van kai dingin Pathian he an i rem hnuah a fapa ka pe ti a pek i Pathian nawl a zul i a fapa a peknak ah khan Pathian cu Abraham taksa a lung a awi i Abraham nunnak ah a lung a awi i Abraham cu Pathian hawi tiah kawh a si. Kan theih dingmi cu Pathian he an i remnak Genesis dal le nga an i rem diam cang hnu ah nifatin te taksa in nunzia in Pathian he i rem cu Pathian nih a kan fialmi taksa in tuahnak ah a si. Cucaah a kal ṭi tawn tiah Abraham kong a chimmi si. Cucaah cun Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak thawng cun Pathian nih miding ah a cohlan tiah a ti, a, a titu Cathiang bia cu a tling. Cucaah Abraham cu Pathian hawi ti a si. Cucaah minung cu an zumhnak thawng lawnglawng khan si loin an tuahmi thawng khan Pathian he i remnak an hmu ti cu nan hngalh kha. Hiti si cu van kainak ding i Pathian he kan i remnak cu tuah si lo, zumnak thawng, Jesuh thisen thawng, Jesuh khamnak thawng, Jesuh vel thawng in a si hnu ah nifatin te kan tuah kan ṭuannak ah cu zumhnak a nei cangmi hna nifa kan nun le Pathian i rem ding cun kan taksa le Pathian i rem ding cun kan taksa nih thluachuah hmu kho ding cun nifatin te kan nunnak kan tuahnak nih hin zumhnak in ke kan kar i zumhnak in kan tuahnak nih hin Pathian he nifatin te remnak cu chuahpi e. Van kai khawhnak zumhnak cu van kai khawhnak Pathian he rem khawhnak cu zumhnak a si. Nifatin te Pathian he i remnak cu tuahnak ah nifatin te tuahnak nih a chuahpi ve ti kha philh hrimhrim hlah u law tiah chimmi a si. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thi bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Kan pum le kan thlarau ṭhen khawh a si lo bantukin kan pum chungin kan thlarau a thi ahcun kan taksa a thi bantukin zumhnak le tuahnak cu ai ṭhen kho bal lo ee, ai ṭhen ahcun a thi lai lo maw tiah chimmi si. Cucaah donghnak bik chim ka duhmi cu van kan kai khawhnak ding Pathian he kan i remnak cu Jesuh Khrih thisen, Jesuh Khrih zumhnak Pathian vel si. Cu vel a co zumhnak a neimi hna nih nifatin te kan nunnak kan taksa le nifatin te kan nunnak le Pathian i rem ding cun kan taksa nih Bawipa nih a fialmi kan tuahnak nih hin nifatin nunnak ah Pathian he remnak a chuahpi i cu Pathian he remnak nih cun thluachuahnak a chuahpi i cu Pathian he remnak nih cun midang ca i thluachuah phurtu sinak zong a chuahpi mi a si ti kha hrawm khawh tak seh law kan dihlak sa Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram seh. Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah zumhnak kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak sual pennak chungah um cangmi hna muihnak chung um cangmi hna Pathian pennak le Pathian ceunak chung kan luh ṭhan khawhnak hnga an nunnak tiang liam in a kan kham i kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le zumhnak a nei cangmi Pathian fa kan sinak kan chungah kan hmelchunh hnu ah nifatin te zumhnak kan neihnak cu tuahnak in Pathian lung a awitertu kan si i thluachuah a dongmi kan si khawh ve nak lai fim a kan chim lam a kan hruai kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih Thlarau pum in kan ton ṭhan hlan tiang dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.